1937-38-тәи ашықәсқәа рзы Асовет Еидгылаҿы излагаз атеррор ду иқәнагеит зықьҩыла аԥсуаагьы. Арепрессиақәа раан иҭархан Аԥсны зырҿиашаз, зҵарадырра ҳаракыз, ԥшрала, сахьала иаарылукаауаз, ажәакала, апотенциал ду змаз ауааԥсыра. 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы Жәындәрыԥшь ақыҭан инхоз Ҩарданаа ҩнаҭақәак ракәын. Аха урҭ рхыԥша Аԥсны зегьы иалаҵәахьан, убас иӷәӷәан. Абри ашҭа еицҭанхон ҩыџьа аишьцәа, Дауҭи Қәҭиеи Ҩарданаа. Урҭ ҭаацәара дуқәан, рыхшара дара еиҵаҩҩы иҟан. Дауҭ Аҩардан хҩык аԥацәеи ԥҳаки иман: Игнати, Евстафи, Алықьса. Елизавета лашьцәа дреиҳабын. Лара Ӡиӡариаа дырҭацан. Акыр дыхьӡырҳәаган Қәҭиа иԥа Анатоли Аҩардангьы. Аишьцәа Ҩарданаа дыррала иҳаракыз, зажәа иазыӡырҩуаз, гәыла-ԥсыла ицқьаз, здоуҳа ӷәӷәаз уаан. Абри аҩны Аԥсны аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа рахь иаҵанакуеит. Ишырҳәо ала, иара 140 шықәса инарзынаԥшуа иахыҵуеит. Аҩны зтәыз Жәындәрыԥшь ақыҭа унеишь-уааишь ҳәа зарҳәоз, пату-ҳаҭыр зқәыз Дауҭ Аҩардан иакәын. Дауҭ Аҩардан ҽыбӷаҟаза бзиан, аҽыҩ дуқәа иман, иҽқәа аицлабрақәа ирылахәын Аԥсны анҭыҵгьы. Иҽықәтәара ыҟан, иҽыбӷаҟазара ыҟан, иҽыҩ ыҟан, ахьӡ азыргоз ақыҭазы даара узеиҷаҳашаз абырг дуӡӡа. Ҩардан Дауҭ иҽы ҳәа Қырҭтәыла иганы идыруа аҳамҭақәа иарҭоз, абри аҩны злахыбуа убасҟан иаиуаз аҳамҭоуп рҳәеит. Аҳәақәа дын абра иҟаз даара ирацәан, абри 37-тәи абас ианыҟала, абарҭ зегь шәан, абра ҵеџь дуӡӡак рыман, абрахь иҭарыжьт рҳәеит. Иахьа уажәраанӡагьы ирҳәоит, Ҩардан Дауҭ дуӡӡа ҳәа. Сара уаанӡа сеилкаарала абри шәаг дуӡӡак имазма егьи ҳәа, мама, ус дыҟаӡамызт. Ишәаг абжьаратәын, аха иҷкәынцәа рыхԥша иара ихаҭагьы дахьынӡашьҭнахыз. Ауаа рзы дыбзиан, дхатәара бзиан, ииҳәо идыруан, ииуа идыруан, иара ихшаарагьы убас гьамала иааӡаны аԥсҭазаараҿы иҟан. Лиалиа Қьацԥҳа Евстафи Аҩардан димаҭоуп, лара лгәыбылра дууп ари аҩнаҭа. Ианыхәыҷқәаз лассы-лассы арахь ԥсшьара ҳәа рҭаацәа иааргалон, илгәалашәо рацәоуп. Вот этот дом, вот как он, он каменный был, потом это уже как бы так вот сделали, он верх был деревянный весь. Дело в том, что сам Дауд был очень зажиточным человеком, потому что земли, конечно, позволяли это делать, и он был очень работоспособным человеком, очень. Вот у них такая интересная мебель была, антиквариат был. Это сегодня, конечно, не достать такое. Из чёрного дерева. Это очень много значит. И у них был свой трон варданевский. Он такой был чёрный, высокий такой. На троне сидел Дауд. Да, Дауд сидел. Буфет такой интересный был. Столы были обалденные, чёрные. Один большой был стол, а второй, он как журнальный, но он высокий был. У окна, я вот помню, как сегодня, стоял маленький, он круглый такой столик, ну вот как кофе, допустим, попить, да, и плетёная, вязаная, вернее, салфеточка сверху и у окна. Ну, было, конечно, очень интересно, очень. Был огромный сундук. Но он был неподъёмный, конечно же. И, значит, там лежали вещи, кстати, вещи лежали ещё и бабушки ихней. Были такие вещи. Были вещи братьев всех. Я вот помню, даже у них ремни вот эти из серебра, вот такое вот, ну, дорогостоящие такие. Потом моему дедушке, значит, в Азербайджане у него был друг, и он ему подарил два рога. И, значит, они были из серебра, цепь такая вот была. Ашықәсқәеи аамҭеи ирыхҟьаны акыр шықәса инықәсхьоу афотосахьақәа уанрыхәаԥшуа, иубоит Ҩарданаа аишьцәа рҭеиҭԥш инаҷыданы ирымаз агәаӷьи аҟәыӷареи. Аишьцәа хьӡырҳәагақәа зааӡаз, анкьа зны Еинҭәыла иҟаз Ҩарданаа рыҩны иахьа аҭӡамцқәа хьшәашәоуп. Ахыбра ахаҭагьы акыр иуашәшәырахахьеит. Аҩны ауадақәа срыҩнысуан, исҭахын уи амаӡа снырырц. Сазхәыцуан анкьа зны араҟа аџьџьаҳәа еилаз аҭаацәа рлахьынҵа. Исаҳахьоу абра ҳаб иашьцәагьы ирҳәо саҳахьан, аӡә дубар, аӡә духашҭуан абарҭ Ҩарданаа. Убри азоуп дара Ҩарданаа дуқәа ҳәагьы абри ахьӡ абраҟа изцәырҵ, Игнати иоума, Алиоша иоума, Евстаф иоума, арҭ дара абас еиԥш ахьӡи аԥшеи аҟәышреи ҩнуҵаҟа дәахьалагьы ирымаз еицны ицон. Аишьцәа Ҩарданаа аԥшьҩыкгьы Кьараз иаланы Аԥсны Асовет мчра ашьақәыргылара бџьар шьҭыхла иазықәԥон. Кьараз аштаб хада Жәандәрыԥшь акәын иахьыҟаз. Уи напхгара азызуаз Дауҭ иԥеиҳаб Игнати Аҩардан иакәын. Ари аҩнаҭа лассы-лассы иаҭаауан Кьаразаа аишьцәа Ҩарданаа Нестор Лакоба иарӷьажәҩаны ивагылан, Лакоба урҭ рыгәра игон. Кьаразаа араҟа русқәа ирылацәажәон, ишьақәдыргылон раԥхьаҟатәи рыпланқәа. Дара рыхԥша иҟанаҵеит шықәсыбжак аҩнуҵаҟа, Жәандәрыԥшьаа 65-ҩык рҿынӡа Кьараз иалаз, убарҭ рааллара, урҭ рҭакԥхықәра анагӡаразы, убарҭ зегьы ирхылаԥшуаз Игнати Аҩардан иакәын. Убас Аԥсны иахәашаз, аӡә иаҵкыс аӡә деиӷьуп ҳәа ззырҳәоз аишьцәа арепрессиақәа ррежим иахәлабгеит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы урҭ иранармыжьит Нестор Лакоба иахьизааигәаз. Абри аҭӡамц аҿы икнаҳау аҽацәа атәыҩақәа роуп, иара шәышықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Игнат Аҩардан дшәарыцаҩ бзиан, иара дқәыԥшӡан ашәарах анишьуаз. Дауҭ иԥеиҳаб Игнати Аҩардан Аҟәатәи асеминариа ибзиаӡаны далгахьан. Усҟантәи аамҭазы уи ҵараиурҭа ӷәӷәан. Игнати Аҩардан Нестор Лакоба изааигәаӡаз иҩызцәа дреиуан. Кьараз аиҿкааҩцәеи анапхгаҩцәеи дыруаӡәкын. 1920 шықәсазы Игнати Аҩардан Асовет мчра аиҭашьақәыргылара иазкыз маӡалатәи иусуразы дырбаандаҩны мызқәак Аҟәатәи абахҭа дҭакын. Уантә даноурыжь, иашьцәа дрывагыланы ҩаԥхьа Асовет мчразы деибашьуан. Идырреи иҟәыӷареи инарҷыданы Игнати Аҩардан аиашара иашьҭаз, згәы ҭбааз уаҩын. 1921 шықәсазы Игнати Аҩардан Гәдоуҭатәи ауеезд амилициа аиҳабыс дҟарҵоит. Нас Гагратәи аревком аиҳабыс дарҭоит, уи ашьҭахь Кәыдрытәи ауеезд ахантәаҩыс. Усҟан аполитикатә ҭагылазаашьа аныуадаҩыз урҭ амаҵзурақәа рҟны Игнати Аҩардан зус бзианы издыруаз ҳәынҭқарратә усзуҩны ихы ааирԥшуан. 1923 шықәсазы Нестор Лакоба иабжьеигарала раԥхьаӡа Аԥсны аиустициа анаркомс иҟарҵаз Игнати Аҩардан иоуп. Уаҟа 1926 шықәсанӡа аус иуан. Иара убри аамҭазы ареспублика апрокурорсгьы дыҟан. Игнати Аҩардан 1930 шықәсазы Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩыс дарҭеит. Усҟан аусӡбаратә реформа мҩаԥыргон. Иара уи акомиссиагьы напхгара азиуан. Игнати Аҩардан изныкымкәа Аԥснытәи обком абиуро ахаҭарнакс далырххьан, Аԥсны ЦИК алахәылас дыҟан. 1934 шықәсазы Жәлар ркомитет адәныҟатәи ахәаахәҭра аҟәша еиҳабыс дарҭоит. Аха 1936 шықәса рзы ҩаԥхьа Игнати Аҩардан аиустициа анаркомс дҟарҵоит. Убри инаваргыланы, усҟан иара Аԥснытәи АССР ЦИК апрезидиум амаӡаныҟәгаҩсгьы дыҟан. Аха СССР зегь зымҽханакыз атеррор ду ашҳам Аԥснынӡагьы иааӡеит. Сентиабр 27, 1937 шықәсазы Игнати Аҩардан игәиҽанӡамкәа иусураҿы инеины дыргеит. Зыԥсадгьыл гәыкала иазыҟаз, зхы зыԥсы иамеигӡо аус зуаз ауаҩы, ажәлар драӷоуп ҳәа ахара идҵаны дырбаандаҩыртәит. Қырҭтәылатәи НКВД ақәҵара ишаҳәоз ала, декабр 26, 1937 шықәсазы Игнати Аҩардан ахара идҵан, Нестор Лакоба напхгара зиҭоз аконтрреволиуциатә еиҿкаара далахәын ҳәа. Иара убас адәныҟатәи ахәаахәҭраҟны ачарҳәара ҟаиҵон ҳәа. бџьаршьҭыхлатәи ақәгылара шеиҿыркаауази, апартиеи аиҳабыреи рнапхгаҩцәа атеракт рзырурц ишаҿызи идыруан ҳәа. Игнати Аҩардан дҭархан март 19, 1938 шықәсазы. Архивтә документқәа рҿы иарбоуп: «Расстрелян тройкой при НКВД Грузинской ССР» ҳәа. «Тройкой при НКВД» ҳәа ирышьҭан аҩныҵҟатәи аусқәа жәлар ркомиссариат аҿы арепрессиақәа рымҩаԥгаразы еиҿкааз административтә органқәа. Усҟан Игнати Аҩардан ихыҵуан 44 шықәса. Зураб Малиа Ҩарданаа аишьцәа раҳәшьеиҳаб Елизавета лмаҭа иоуп. Зураб Малиа иеиҳабацәа рҟынтәи иаҳахьеит Игнати дышҭадырхаз атәы. Георги Алексеевич нас раҳәшьаԥа иакәымзи, Ӡиӡариа? Ҽнак, иҳәеит, аӡә дааит, иҳәеит, Георгий Алексеевич, я хочу тайну вам раскрыть расстрела вашего дяди, ҳәа днеит. Сааилԥсааит, иҳәеит, абри исеиҳәараны иҟои ҳәа сҳәан. Абри данрынадаара ҳа ҳтәқәа аныршьуаз, ҳақьымс дыҟазаан уа. Абни ианыршьлак егьилак, нас днеины рпульсқәа гәеиҭон егьиуан, дыԥсу, дымԥсу егьиу. Ани, иҳәеит, дара уа инаргоз рызегь иршьӡон, иҳәеит. Уамырзаарцон, иҳәеит, кәасата шьабаа рыҵәҵәа абас иҟарҵон, иҳәеит. Ари даннаргоз, иҳәеит, аӡәгьы дикьымсӡеит, иҳәеит. Избан акәзар, иҳәеит, дара рызегьы ашьра ҟазҵоз егьиуз, иара иҿы аус зуқәоз ракәзаарын. Апату ӷәӷәаны иман иара усҟан. Ани ирзымгәаӷьит, дырзымԥҟеит. Днарган, ажра дуӡӡа жуп. Акьыра гәыргәыргәраҳәа иҭарыжьуеит. Амацәысра иаҿуп аӡы. Амни ишьны нас урахь иаларыжьуан. Ашәҟәы иаԥхьеит, дазхдырҟьо, егьиуа ҳәа контрреволюционный движение дшалоу егьиуа ҳәа ҟаҵаны егьины. Нас аҟәҟәаҳәа иааигәыдырҵт. Ашырԥҳа длеит. «Пойди проверь пульс» ҳәа сыркит, иҳәеит. Снеин, инапы анаанаскыл, иҳәеит. Макьана иԥсы ҭан, иҳәеит. Аха уажә иԥсы ҭоуп ҳәа сҳәар, иҳәеит, дарагь хигәыдырҵон, иҳәеит. Дрыцҳасшьан, дыԥсхьеит ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Ишьацәа даанкны абас, абас, абас ааҟаҵаны агәгәараҳәа ажра длаларыжьит, иҳәеит. Дабаршьи, аҭыԥ иарбану? Ешыра аҟәарыхь азааигәоуп. Ажрақәа жны, аӡы ҭаҵаны, акьыр ӡааԥсаланы, абна иӡаарԥсалон. Избан акәзар, ани акьыр зысыз, абҩақәагьы нас жәа-шықәсагьы изнеиӡом, зегь кьыркьырхуан. Ргәамрақәа рҵәахыр рҭахымзи. Игнати 10 шықәса иқәҵаны дҭакуп ҳәа амц иржьеит иҭаацәа. Аха ԥыҭк аамҭа анца, атиф чымазара дагеит ҳәа рарҳәеит. Игнати ишьҭанеиуаз иашьа Евстафи Аҩардангьы Лакоба диҩыза бзиан. Иара ареволиуциатә гәыԥ дахагылан, уи азы изныкымкәан аменьшевикцәа дҭаркхьан. Евстафи еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Гәдоуҭа, Очамчыра, Гагра араионқәа рҿы аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәшақәа дреиҳабын. Евстафи ааԥсарак ҟамҵаӡакәа уахи-ҽни аус иуан. Убри аан ацхыраара зҭахыз зегьы дрызҿлымҳан, иахьынӡаилшоз дрыдгылон. Даара иануадаҩыз аамҭа, шәазхәыц, ара 36 шықәсазы Нестор Лакоба дҭадырхит. Убарҭ аамҭа цәгьақәа ирылагӡаны илшоз зегь ҭакԥхықәрала Евстафи иакәымзар ҳдырӡыргьы ҟаларын ҳәа, абри ажәа маҷынтә, абри џьара гәынхәҵысҭалак иаҳаргьы, минуҭкала ауаҩы, абра иааиран иҟоуп, аӡәыр дааиуазар, уара узлацаша абриоуп, са сымца сакәӡам, уаргьы уркуеит ҳәа, иара азамцәа имаз егьиз, абас ихынӡаилшоз иуаажәлар рыхьчара даҿын. Аҵыхәтәан нас дара ишьҭан, ари дабаҳкри, кышьас иаҳҭари ҳәа. Если он что-то вёз сюда, к своим родителям, он вначале проезжал вот так, оставлял всем, а потом только сюда приезжал. Продукты, да? Продукты обязательно. Потом не разрешали в то время Пасха, когда нельзя было яйца красить, ну, они как бы партийные были люди, ни в коем случае. И вот чтобы никто ничего не сказал, он приезжал в 3 ночи сюда вот так и под утро уезжал, чтобы никто не видел. Бабушка была такая, конечно, она бы, чтоб не сделала это, конечно, не могло быть. Евстафи Аҩардангьы иашьеиҳабы данҭадырха ашьҭахь, рацәак мҵыкәа, ажәлар ураӷоуп ҳәа дҭаркуеит. Март 2, 1938 шықәсазы Евстафи Аҩардан Қырҭтәылатәи ССР ашьауӷатә ус инақәыршәаны ашьра иқәҵан. Абри амилициа, нас, автоматқәа зкыз, иныршьуаз абри агәыбжьанытә Евстафи, иаразнак ахы дамгаӡеит, иԥсахәа ҭан. Нас уа, нас, иҵегьы иршьуан зыԥсахәа ҭаз, аха ари игәаӷьны, нас, дидыруазаарын, дишьыр иҭахымхеит. Агьи илала адырра иҭт, иҟалозар сшьы ҳәа, нас, дымгәаҟра азыҳәан. Аишьцәа реиҵбы Алықьса Аҩардангьы Кьараз далан, Асовет мчра Аԥсны ашьақәыргылара дазықәԥон. Анаҩс Жәандәрыԥшь ақыҭа еиҳабыс дыҟан. Алықьса зчеиџьыка ҭбааз, зыламыс цқьаз аԥсуа хаҵан. Алиоша абри ақыҭа иахагылаз абра дыҟан, Ала ихьӡын, ӡахҩ бзиан. Имаақәак убри иҿы иҿеицны. Уа даҽаӡә днеин, абаа, сара џьа сымцар ҟалома исыҭ, иҳәан, абри Алиоша имаақәа амни инеиз игеит. Ари даннеи, абас, абас исыхьыз, иҳәеит, гәыбӷангьы имҭт. Ашьҭахь ари изитәыз егьи идыруан, адырҩаҽны шьымҭан Алиоша иҿы днеин, ахьымӡӷ згон, абра сымцар ҟаломызт ҳәа. Ԥшӡала иурхааит, сара исҟны ҳамҭас иумоу иҩызоуп, убри ушьыз ҳәа. Даҽаӡә иакәзар, даҽакала ихы мҩаԥигаргьы ҟалон, аха ҳамҭас ус ԥшӡала иурхааит иушьыз ҳәа. Абасала, Ҩарданаа аишьцәа рыуаҩра иадҳәало ажәабжьқәа ауаа иахьагьы ирхамышҭӡакәа ирҳәоит. Ҩардан Алиоша старшинс дыҟан, абыца изылырхт. Хәажәи масари иҭахын азы изылырхт. Иахьышьҭаз, Жәандыԥшьтәи акы ибан, имазеин ианиба, аҩныҟа игеит. Нас абас, абас иҟаз зегьы изырҳәан, абас, шԥасзыруаз сара сыуаажәлар еснагь ҳаҭыр зқәысҵуагьы, иҳәан, иара ихала изгаз деиликааит. Ари изиакәыз анеиликаа, уи џьара ҳаиқәшәап, агьып, иҳәан, абас ишыҟаз амҩаҿ иааиҿаҳаит. Ҽыла длеиуан Аҩардан, егьигьы дааиуан, даниба иааицәымыӷхт, ҟаԥшьала иҽы данлыбаа, егьин, уара, абас абыца умгаран иҟауҵеит, егьит, иҳәан, излауаз ихааны диацәажәо далагт. Уара иахьа убыца згазар, уаҵәгьы илухратәы уҟоуп, сара имазеин инызба изгеит, егьит, иҳәан, ажәақәа ааиқәдырԥан, ани изгаз ҵаҟа дкаҳаит. Аха нас уи рыпату еиқәҵараҿы ус уркьысыргьы руӡомызт. Дара рыхԥша иаҵанакуаз алеишәагьы рыман. Аӡәы итәы шырҭахымз еиԥш, дара ртәгьы аӡәы дахьынҳалар рҭахӡамызт. Февраль 16, 1938 шықәсазтәи Қырҭтәылатәи ССР НКВД ақәҵара инақәыршәаны, Алықьса Аҩардан 10 шықәса аҭакра иқәҵан, аконтрреволиуциатә еиҿкаара далахәуп ҳәа, Жәандәрыԥшь ақыҭа аколнхара иаԥырхагоу аусқәа ҟаиҵоит ҳәа. Адокумент аҟны аҭакра иқәуп ҳәа шарбазгьы, Алықьса Аҩардан иашьцәа реиԥш гәымбылџьбарала дҭархан. Машәырла иақәшәаз ирҳәан, мчыбжьык абри адгьыл аҵысра иаҿын убри анышә ихарҭаз. Игнатии Евстафии анҭадырха ашьҭахь хара имгакәа иҭаркит рыҳәсақәагьы. Урҭ зынӡа иқәыԥшқәан, рыхшарагьы макьана ихәыҷқәан. Аҳәса раԥхьа Аԥсны иҭакны ирыман, нас иахыргеит Казахстанҟа. В 37-м году, когда расстреляли деда моего, осталась бабушка. Бабушку отправили в Казахстан строить железную дорогу. И вот она находилась очень много лет, конечно же, там. Сложно очень было, конечно. Она приехала инвалидкой, то есть у неё ноги, как бы она еле ходила, потому что вот такая вот была там работа у них. Утром в 6 утра они вставали, и где-то к 12 часам уже они только могли возвратиться, и то в бараках они жили. Ну, сейчас можно представить, как их кормили там. Она, конечно, ей было очень трудно, вот это вот всё вспоминать было, конечно, очень трудно. Она была очень красивой женщиной, просто чудо. Интеллигентная такая она была, очень грамотная она женщина была. Абас еиԥш џьамыӷәа рхаганы ианаа, дара рыҳәсақәагьы уаа ԥшӡақәан рҳәеит. Рыԥшра, рсахьа абри иҟаз ркан камыжьӡакәа икгьежьгәышьеит. Иахьааиз абарҭ зегьы ахьанҭара ироуаз аусураҿы дара зымнеиуа, аусураҿы инеиуа ҳәа иалагаргьы инармышьҭуа, мбатәы, мбатәы рхы аганы рхәыҷқәа ршьапы иқәдыргылт. Хҩеишьцәа раб иашьа иԥа, аҳәынҭқарратә аполитикатә усзуҩ Анатоли Қәҭиа-иԥа Аҩардангьы Кьараз далан, Нестор Лакоба дарӷьажәҩаны дивагылан. Анатоли Аҩардан Аҟәатәи арҵаҩратә семинариа далгахьан. 20 шықәса анихыҵуаз, Акомҿар Еидгыла Аԥснытәи обком маӡаныҟәгаҩыс далырхуеит. Анатоли Аҩардан данқәыԥшӡаз ажәеинраалақәагьы иҩуан, агазеҭ «Аԥсны» аҟны иажәеинраалақәа ркьыԥхьуан. Џыр Чагәбар иҟнытә исаҳахьан, сара ибзианы дыздыруан, Анатоли Қәҭиа-иԥа Аҩардан, иҳәеит. Уи исахьа ианубаалон иҟәышра закәыз, иҳәеит. Уи убас ҟазшьак иман, уаҩышьак иман, ауаҩы дихәаԥшыр, диацәажәаанӡа дзакәы еиликаауан. Убасҟаара агьама змаз, аҟәышра змаз, хара ихәыцуаз, аԥшра-ссира змаз, асахьа бзиа змаз. Анатоли Аҩардан 24 шықәса дырҭагылан апартиа Гәдоуҭатәи араиком актәи амаӡаныҟәгаҩыс даныҟарҵаз. 1926–1939-тәи ашықәсқәа рзы Акомҿар Еидгыла Аԥснытәи обком маӡаныҟәгаҩын. Уи ашьҭахь Аԥснытәи обком амаӡаныҟәгаҩ актәи ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 1930 шықәсазы Анатоли Аҩардан Москва ааглыхратә академиа афымцалашаратә факультет дҭалоит. Анатоли Аҩардан СССР еицырдыруаз аҵарауааи аполитикцәеи рацәаҩны дырзааигәан: Орџьоникиӡе, Луначарски уҳәа. Иара диҩызан Никита Хрущиов. Урҭ Москва аҵара еицырҵон. Москва аҵараиурҭа аҟноуп иахьеибабаз Вероника фон Белинскии иареи. Лара австриатәын. Бзиа еибабаз ҩыџьа насыԥла иҭәыз аԥсҭазааратә мҩа еицанылеит. Иабардыруаз ирзыԥшыз. Анатоли Аҩардан аҵыхәтәантәи акурс аҟны дыштәаз Москвантә Аԥсныҟа даарышьҭуеит Бзыԥҭатәи абна-қьаадтә комбинат аргыларазы. 1936 шықәса рзы Анатоли Аҩардан Аҟәатәи ақалақьтә совет ахантәаҩыс дарҭеит. Иара акыр дазааԥсон ҳа ҳҭнықалақь Асовет Еидгылаҿы иреиӷьу ақалақьқәа ируакны иҟаларц азы. Уи аекологиеи арԥшӡареи акырӡа дрызҿлымҳан. 1937 шықәсазы Анатоли Аҩардан Аԥснытәи АССР аҭыԥантәи ааглыхра жәлар ркомиссарс далырхит. Лакоба дызқәгәыӷуаз иара иакәын, убас бзиа дибон. Ихыӷәӷәара хабалак дагәыдиҵон. Анатоли Аҩардан инапы злакызаалакгьы ихы-иԥсы адҵаны инаигӡон. Уи инапхгарала иҟаҵан Риҵатәи амҩа, Пицундатәи аӡбаарақәа ҭарбан, иара убас ҳтәылазы акырӡа зҵазкуаз ахыбрақәа рыргылара илиршеит. Папа тогда председатель горсовета, он заканчивал строительство гостиницы «Абхазия», заканчивал строительство педагогического института, надо было делать и строить эстакады, ЧЖД, озеленять город, камфорные деревья сажать, очень много всего. Баню, вот на Орджоникидзе, ныне Воронова улица, так много было работы, а Анатолий Варданя очень хорошо умел работать, поэтому дали ему время поработать. Когда он всё сделал, 15 октября его арестовали. Анатоли Аҩардан дҭаркит октиабр мза 1937 шықәсазы. Уи ицәгьа иҳәеит аус ицызуаз, апартиа Аҟәатәи ақалақьтә комитет амаӡаныҟәгаҩ. Я держу вот уголовное дело моего отца. Я редко читаю это уголовное дело. Это очень больно читать, потом я болею. Но я не могу не прочитать, как мой папа, за что он был арестован. Он однажды пришёл, был вызван в горком партии, и вот один из сотрудников пишет, что пока мы рассматривали это решение, Толя Вардания разговор завёл о том, что только что он вернулся из бюро обкома, где стоял вопрос о снятии с работы доктора Чемерджиева за антисоветская контрреволюционная деятельность, связанная со смертью Нестора Лакоба. Семерджиев был не согласен с тем, что Нестор Лакоба умер сам. Он требовал акт о его вот смерти, чтобы посмотреть, ну, кто ему это дал бы. Ну, его сняли с работы и даже должны репрессировать были. И вот папа говорит, Вардания говорит, что товарища Семерджиева зря сняли с работы и даже, говорят, хотят репрессировать. И это я считаю неправильным. Нет никакого основания привлекать доктора Семерджиева и даже снимать его с работы, говорит Толя Вардания. Прошу обратить на это внимание. Он пишет: после рассмотрения решения бюро мы поехали в столовую Рица обедать. Это всё в один день. Когда слезли с машины, Анатолий говорит: «Видишь, как Диомид приглашает сюда всех грузин на работу? Мне нет больше сил подписывать им квартиры». Папа был тогда председателем горсовета. А Диомид, это Гобеча, в то время он был секретарём обкома партии. Справка: Вардания Анатолий Кутиевич является участником контрреволюционной, террористической, вредительской, повстанческой организации в Абхазии, руководимой врагом народа Лакоба. Просьба санкционировать арест Вардания. Подписывает нарком внутренних дел Абхазии Пачулия. Анатоли аҩардан иҿахәы анеиҿырхуаз, дымшәаӡакәа аӷьараҳәа дырҿагылан рҳәоит. Дҭадырхоит ианвар 2, 1937 шықәсазы. Усҟан Анатоли Аҩардан 33 шықәса ракәын ихыҵуаз. Его расстреляли 2 января 38-го года. А всё это время моя бабушка и моя тётя носили папе передачу. Вот квитанции сохранились, 40 рублей, 60 рублей. И эти квитанции датированы февралём 38-го года. Папы уже давно не было живых. Его расстреляли. Куда они брали эти деньги? Понятно. Приговор приведён 2 января 38-го года, начальник первого спецотдела НКВД, капитан госбезопасности Морозов подписывает. Это они встретили Новый год, 38-й, в кругу семьи, друзей. Первый день января — это не рабочий день, а 2-го они вышли на работу, и, как все труженики Советского Союза, все приступили к работе, они к своей работе — расстреливать наших родителей. Иара даныршьуаз иԥҳа заҵә Ирина 10 мзы лхыҵуан. Анатоли данҭадырха ашьҭахь дук мырҵыкәа иԥшәма ԥҳәысгьы дыргеит. Вероника шықәсык иназынаԥшуа Драндатәи абахҭаҿы дҭакын. Анаҩс етапла ддәықәырҵоит Бақәаҟа. Амҩа ишықәыз апоезд аҟны Вероника атиф лыхьит. Усҟан лара 22 шықәса ракәын илхыҵуаз. Аԥҳәыс қәыԥш илыллыршеит ачымазара бааԥс аиааира. Вероника Бақәантәи Сибраҟа ддәықәырҵеит. А её бросили в камеру с рецидивистками, молодыми, малолетними убийцами. Это страшные люди, это не люди. И она вместе с сестрой Сарией Лакоба Нази отсидела в этой камере, а потом из тюрьмы в тюрьму, из тюрьмы в тюрьму, оттуда её перевели. В общем, все тюрьмы Советского Союза, и нашлась мама через 5 лет в Сибири, в Актюбинской тюрьме. А так как год тюрьмы приравнивается 2 годам ссылки, то через 5 лет маму освободили, и она вернулась назад. Анатоли Аҩардан иԥҳа Ирина Очамчыра лҭынхацәа рҟны драаӡон. Ирина Анатоли иԥҳа илгәалалыршәоит: саб данҭарк, ҳуадақәа ҳамхны ҳдәылырцеит сани сареи саб иаҳәшьа дуи. Ақалақь аҟны ишәаны аӡәгьы ҳидикылаӡомызт. Ҽнак ҳаҳәшьа ду сышьҭыхны сшылгоз, амилициаҿы аус зуаз ҳгәыла ҳанеиба, длыцхрааит. Адырҩаҽны ахаҵа иусура дамырхит. Аполитикатә репрессиақәа иқәырхыз Ҩарданаа аишьцәа рыхшарагьы усҟантәи ашықәсқәа рзы аџьамыӷәа цәгьа иҭагылан. Ранацәа анҭарк, ахәыҷқәа руадақәа ирдәылцан адәахьы иаанрыжьит. Раԥхьатәи аамҭазы иахьцо ахьрымамыз аҟынтә апаркқәа рҿы ианыԥхьозгьы ыҟан. Анаҩс амаҭацәа зегьы еидкылан, Жәандәрыԥшьҟа Дауҭ иҩнаҭахьы иааргеит. Дауҭ аҩардан иԥшәма ԥҳәыси иареи акраамҭа ирыздыруамызт рыхшара шҭадырхаз. Урҭ дҭакыз џьыршьон, рыла ҭраа, ҳаҷкәынцәа рыҩныҟа ианбахынҳәуеи ҳәа уахи-ҽни иԥшын. Рабацәа шыршьхьаз атәы акыр шықәса ирыздыруамызт рхәыҷқәагьы. Харада ахара рыдҵаны рыхшара ахьдырӡыз гәырҩа духеит ани аби рзы. Хьӡи-ԥшеи згымыз, чеиџьыкала иҭәыз Дауҭ аҩардан иҩнаҭахьы амҩа ахыҵраҵәҟьа ауаа ирзымгәаӷьуа иалагеит. Уи џьашьатәымызт, ауаҩы игага данацәшәоз аамҭа иҭагылан. Жәандәрыԥшь ианыҟаз ақыҭаҿы ауаа шәаны рыҩны инеиӡомызт. Игәаӷьны инеиз убри сас дук дааизшәа дрыдыркылон, аха амцхәгьы дныркылар рҭахӡамызт, аӡәы иааиҳар минуҭ иара уигьы дрыманы ицон. Убас аамҭаҿы аасҭа ыҟан. Угәыла шьҭахь рҟны дзымааиуа, уҭынха дзымааиуа, ари хәыҷык иацәыцәгьан, иԥхаршьо аҟынӡа иҟан. Ҩардан Дауҭ дуӡӡа ҳәа ззырҳәоз, ихьӡ ҳаҭыр ду змаз абри иҩнааира ацәшәара даара иуадаҩхт. Арепрессиақәа ршьаарҵәыратә режим иахәлабгаз рхәыҷқәа, жәлар раӷацәа рыхшара ҳәа акыр шықәса ахьӡ рхын. Иахьнеилакгьы иладырҟәуан, ирықәыӷәӷәон. Ҳәарада, уи аҭагылазаашьа акыр ианырит анаҩстәи дара рыԥсҭазаарагьы. Џьоукы уи агәаҟра иԥнаҽит, џьоукы аӡрыжәит. У нас была учительница географии Варвара Сергеевна Слесарева. Она из России приехала. Не давала мне покоя. Она каждый раз мне напоминала, что я дочь врага народа. «Ты не забывай, чья ты дочь. Ты не забывай, чья ты дочь». Однажды я разговаривала на уроке, она меня подняла, выругала и сказала: «Как тебя ещё держат в школе?» Я, конечно, в слезах пришла к моей маме. Мама на второй день пошла к Варваре Сергеевне. Я не знаю, что она говорила. Моя тонкая, интеллигентная мама, которая прошла тюрьмы страшные. Я не знаю, что она ей сказала, но во всяком случае Варвара Сергеевна меня больше не трогала. Саб, нас, сан данига, ари атроцкист иԥҳа дигеит рҳәан, саб военное дело бзиа ибон, Ворошиловский стрелок ҳәангьы иҟан, убра иқәра аҵанакӡомызт, 18 шықәса рзы дин, 15 шықәса рзы дизшәа ҟаҵаны, ишықәса иацҵаны убрахь дцеит. Нас уа дшыҟаз, финская война ҳәа иҟан, абри 37, 39 шықәсқәа раан, убра ахәра иоуан, нас аҩныҟа дгьежьит, аибашьраҿы дзалахәӡамызт. Еиҿкааз усуҭак егьа ҳәа иоунгьы дҟамлаӡеит. Дара рхылҵра акәзаргьы, Шамиль Аҩардан иоума, Ваниа Аҩардан иоума, егьырҭ аиҳәшьцәа роума, абарҭ зегьы агалстук рыхәда иахыхны, шәара ажәлар раӷа иԥацәа шәоуп, атроцкистцәа рхылҵ шәоуп ҳәа. Саншьа Ҩардан Шамил дыхәыҷы аахыс акәашара бзиа ибон, дкәашон. Иара ихаҭа иҳәаны саҳахьеит зны Москваҟа госансамбль, дыхәыҷын, 25-ҟа шықәса ихыҵуан, аха ансамбль далан. Москва ианнеи, нас, аиҳабыра раԥхьа Сталин ихааноуп, икәашараны иҟан. Аӡә дааин дааидгылан, уара атроцкист иҷкәын иоуп, укәашар ҟалаӡом ҳәа анырҳәа, дыхәыҷымзи, дгәаан имаҭәақәа аашьҭихын, авокзал аҿы дцеит. Нас абри еиҳабыс ирымаз ахореограф ииулак ҟаҵашьас иҟаиҵаз сыздыруам, дишьҭалан дцан, дыргьежьын дааигеит, иреиҳәо сыздыруам, аха уи ауха убра дықәгыланы ибзиан дкәашеит, ведущий танцор был. Ашьҭахь Сталингьы уа дтәан, аконцерт аналга, длалбаан акулисаҿы днеин инапы, иара ихаҭа иҳәаны исаҳахьеит. Снапы сымхны аԥсшәа сеиҳәеит, молодец, кавказец, ты настоящий ҳәа сеиҳәеит, иҳәеит. Жәандыԥшь иахьа 68, 70 жәла нхоит, аха Ҩарданаа иааныркылаз аҭыԥ убасҟантәи аамҭазы ахьӡ дуӡӡа абри ҳқыҭа ианаҭеит. Это были такие люди, вот сейчас к любому зайдёте в дом здесь, в Звандрипшах, спросите, кто такие были варданьевцы, вам все скажут, это правда, потому что это люди были такие, которые всем помогали. Вот дедушка приезжал, допустим, ночью, да, вот поздно, если он по дороге вот ехал, допустим, обратно, когда рҽақәа кны вот так вот колхозники шли обрабатывать землю, и он их сажал с этими лопатами, с этими цапками в машину и возил каждого до места, куда им нужно было. Вот такое вот прямо было. Ну, это я вот что знаю про своего дедушку. Иахьа ижәымбои, даара гәахәара дуӡӡоуп, абри ажәла абас еиԥш иагьа цәқәырԥа ирыдкьыслазаргьы, дара рыӷәӷәара шыҟаз иаанхеит. Адуқәа раамышьҭахьгьы, акультура аганахь, анаука аганахьала Ҩарданаа дырҩегьы Калистрат Аҩардан, ақыҭанхамҩа анаукақәа ркандидат, Вахтанг Аҩардан, амедицина наукақәа ркандидат, Гәдиса Аҩардан, аҭоурых наукақәа ркандидат, иара егьырҭ аҷкәынцәа иааиҵагылазгьы рыԥсҭазаараҿы ажәытә ахьӡ дуӡӡа иҟоу, иахьагьы абри аҩнаҭа, абарҭ агәараҭақәа ирхылҵыз, иахьагьы ҳажәлар рҿы рыхьӡ наунагӡа иаанхаратәы абас еиԥш иҟоуп. Честно говоря, конечно, очень всегда было приятно слышать, когда вот говорили, вот даже когда мы приезжали, Иорданаа дуӡӡақәа, когда они это говорили, я не понимала, почему они так говорят. Но всё-таки они много чего сделали для нашей Родины, для нашей Апсны. Это однозначно, конечно. Они ушли, но за ними осталось ихнее имя, ихняя честь. Вот это вот всё как бы здесь. Аԥсуа ҵеицәа хьӡырҳәагақәа иреиуаз аишьцәа Иорданаа рыҩнаҭа иахьазы ашә аркуп, араҟа уаҩ дынхом. Хыхь ишысҳәаз еиԥш, ари ахыбра Аԥсны аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа рахь иаҵанакуеит. Иара, хымԥада, напы адкылатәуп, ацхыраара аҭахуп зынӡа еиламҳарц азы. Ари ахыбра шаҳаҭра ауеит Аԥсны аԥсуа жәлар 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы изнысыз амҩа хьанҭазы. Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу аусӡбарҭа апрезидиум ноиабр 3, 1955 шықәсазтәи ақәҵара инақәыршәаны, Игнатии, Евстафии, Алықьсеи, Анатолии Иорданаа ахарақәа зегьы рхыхуп, ацәгьоурақәа ирылахәӡамызт. Иорданаа ареабилитациа рызун 1956 шықәсазы. Уи ашьҭахьоуп ианеилкаахаз, 1938 шықәсазы шаҳаҭцәас ашәҟәы аҟны иадырбаз ауаа ахаан аӡәгьы рҿахәы шырҿимхыцыз атәы. Убри аан Иорданаа аишьцәа цәгьара зламыз ауаа бзиақәа ҳәа ишрыхцәажәоз. 1937–38-тәи ашықәсқәа ирылагӡаны, зынӡа Аԥсны ирбаандаҩын 2184-ҩык. Иҭархан 784-ҩык ауааԥсыра.